Jo, maar shot. Come back. Good chip. Come on, I'm sure it's amazing. Good mat. I'm going to teen hish. Could we have a coffee to buy? You'll meet teen. No, niet als je ten. Dat is je flukken aan met je. Voor je staat die hager eerder daar en zet logisch aan. Je weet. Voor je loken. Als je wel eens is de toilet, kun je get het hager halen en zo wat je staat naar is. What the freaking crack has North King to it? Fin tart na rug short, nu nie was kim had jump out there might nigga. Rug sherry. Ag scoot chalet. Honig Jason while you gone kunje. Freaking hell, Vanessa. Yeah, Hassan. Tá mé peog nach cínte gur airí Jason taiger ráma gur behéna bhí taobh hirir an tinnas an áiste. Go meid sé sásta é sin inseach go chahal. Bheith taig gáin. Agus captain in the Jason na. Oh yeah, na ceapan tusa. Way. Ga mak jy te in die lyn seo. Ek's nog wel animas kinder se vol. Wat heb goed chekel gold my se chance a wild short cartiana. Ach kill it. Mac cach sé an éarna inseacht. Tá man sa caiintear dúnhar ún seo. Agus bhí na waigh Jason a Robbie agus Sean freisin. Wel ma bhí hen Jason kennen se. Ní me cinint go an ceart at fa sin go bheitá réire. Ha ja, dis fast in sin kibby. Show it. Thanks. Brenna. Phone detective in Steed Harris. Agus in school bro. And confess to breaking and entering. Fanny make a vec me where Jason saws the large leis. A backla Jason. Aim your foot Vanessa. I mean, Bert what was a breeze na bheith hart cho. Hey short that into their hike. Ní mór an tá taigen na dhéana an buinte an riil sé hanna. Brenna, just phone the detective Harris. Cos a panic at hike. Ke go ban se dealsmach ar chuikins. Vet wat kind vision. Níl sam. Smu know him here. Nas muiners, Jenna. Ma shit behelle. But ik snel dat je het te zie je. Hoi daar. Jij doet wel al. Wat voelt je toch vrij ruimte? Tá tú rá go rééis tú frei hamsa. Ken fá? Wat be? Fáil be? Wai, nu moet ik er omheen hele goed. Ó, tá me gá dhéara ó banna leis go strahar ó réil hen. Rud is anna sé tíidir sé. Anna. Hello. Hi. Don van Vrista Shees, will in all agad ar charna. Neil. Ach tuair mé ras go fadal le ras an rónú. Tá garjan sin agus is mechanic mai Eddie an lad agatá. Feic sin aintach gur mágad. Bernie. Wat doe je hier wel? Tá brónar me bhíl. Bhí me ddíireach an nátsgláán suas. I know, it's how, do you know me here? Was he deans to carters come cheese a gaffel alone? No, ní me gara. Vernie. Could you watch? Do you know how much I'm making an outro for Pishi? Mach fi neer af het hamel. No. Be cholan na Branor, skaint fu. Branor sin, snín bhean dim an fer céile. Agus an páiste. Bhí ceart ag máide. You're almost. Wel, hello, Oshi. Gwyd i trog o dîm? Ha? Dad o gyr grafwr. Mas i cachu fel edi bag edo, ha? Ma, tari nhw hei. Fi med dir y coesi sy'n gwmwys mwbynys. Wel,
Bhí an bus luas so thiúmid ní san ar sin na ggéar fannachtán. Tású nach chuir deasta nó tada. Áide fu níiste na slámcuid ag ce go hóí na bhíine. Well, fág mis sibh sem mar sin, fel mé sta go gaiile fentróna agus tuach mé eis ní steirní chu sin bháilú. Má sé sin cear go leor. Ó bheit sé sin ce go leor fa chuineir. Tá mai sí. Tá me gur fiochan de facoiadú. Ó cear go leor síú a cadú fáach mtíí maidosa, má féidir. Tá bhaitúna. Cé nuair a thosamid an free giveaway leis na mogéine. Go leis go? Coffee takeaway a dír sé. Ó nó ní mai dhear sin níos, tá sé le úraí. Sorry. Stoigil de gar capán an gláán is. nó sé sin tá sé déiste. Sonia tháinig burní leis copad fós? Níor tháinig. Báinnig go siúcha. Má sé de le chéara. Gus citára, bachú si tíú ceirt. Níle sam? Níirt mí an éiciú, bhí ganecha sin atada. Níor úirt, agus níor chuirméon ceist mar ní bhainean sé lam. Ach déir me leis gorá tú cartúrisce. Tá mé cinse go méid sé ansás de cloistáil gro imníart fóhí. Tá bheith bhhaile bhí fletig am díine le me bhhaile. Sena chiiseach ceart. Ní te sin cos le burní bechset. Níl. Ach ní rud as an gnáchéad a goine bhfuil depressionarthú. Tuige me sinach, Tá mes mo bheir ceart. Breanúir agus an bhhaile seir. Hún sa a mé ná cúna cinnte ortí nó rud a cinnte dhéanaide. Tuigem go má ach faríir ní mór an go féidir le dhéine, seachas bheith féinach agus tuiscinach lei. Ach tá sama sin. Tá me tú mo bhíle díalte bechset. Ní an teúil meid an má bide. Tá tú a bhíil. Tá tú ionintach lei. Ach ní féidir le a bheith agsú leis an numar go bhfuil rólua. Tá a chuid takeíochta i tastal go géirhahí faoi láthair. Is ursa is mó atá sí obair emotionally. Agus tá sé fíorthhachtach go digi sí gúil tú anndí go hélas go hamláán, agus nach ligí tú sí sé. Well, tá sé seo dochreite. Níle sam céhhéad a thuúla Jason. Ach go méid tú an leirt leis faoi agus méidtárólas ag gáil amach. Den darúdar sin inis, bhfuil is go catá déanta go hain. Bhristú isteach a deach haig. Is chuir corpach é sin. Ach an irid a dúnharú. Ó, agus tugann sé sin caddait chur eile anamh. Vanessa. Bíam sé chur daoine sa phríosún gach éon lád mhóradí mar seo. Gan trácht ar an gantúirt a chuirtúirt hain. Cad a bheith trééis tarlú damara é ná tháinig Jason bhhailinn ar tháina sé. Bheidh sé hééis mé bhharú. Béide go meach. Tá mé cínta faoi sin. Tá anna hans gona ceart agat. Agus cuma faoi sin dréir an dlí. Ní féidir sin a chrothú. Na cinné a bhí mé gin sin na cuatú, crothúnas. Agus bhristú isteach i licensed premises lena áil. Ní chreidim gnána tú rud ag an chá hamadeach sin. Cheappas gur ban stómathú gur raibh cíal éigen anat. Cad im gort? Well ní ra mór an raha am. A hála nach ra ein duine eile ag duine tadal atá go ggóáil. Leir ha mise, le Jason agus le taig, ach tám sé ráileat. Tríl stontamáin eile mar sin agus taring ó mé machchas a gás. A ddigan tú mé? Brianna go bheice tú hain. Jason? Jason! Is. Ar úp me leat ar a seiste. Dúirt, bhfuil is agad cabhéad an dul a deanghá leis? No, nílas. Tá sé sin sais dachar a creadúnt. Tus a ahar nach tú? Smé ach ní héan. Chaú scalé Jason inis? Ach bíon sé gobar an sána bíon? Bíon. Brianna, tá samsa go má ce fábaltas an seo? Bhfuil is had? Rás, mar. Drí sin scubut sin, is deach am a hachsa a réir, ce fánach tú heidir chur ceistena ar a siúd. Ó, bhí a caiint le Vanessa. Agus tráthúil go leor dúirt sílam go raibh Jason an sa réir nuair a hála sé. Déanann sé sin rudaí sais éasca romsa. Néanaan inis. Ó, déanann. Deach ná a gás mar seo, ní bhína gomach scéal rinne bháin le tó sé gine scéal rinne eile. Ach má bhí Jason an sa, sin scéal eile ar fad. Well, Ben, scéal céanna ag Jason is atá amsa.
Déach sé sin héana bheith spéisiúil. Déach. Ach, chus a caiintear scéalta spéisiúil a. Ceart fút héana agus Vanessa. A boyfriend. The fisrún chuid. Nis, déan de cosí dí gna a bhas fao sin. Ó déad fá céinte, agus ga chéan ceart agat. Seo. Dail eile mé nifirtit, más mí leat. Ach tar nó, bhechar an bhleachtra éistríonn an scéal sin an áite ar fád a chuirde cho bhan go bór a ríis, agus dul tríd an próséis sin a bhain le fistrachán an tinine ón tús. Níach sé nó sí ghlacha le mo chuid fianna se. Ach se leat. Brúth me na knapí inis má han tú olah. Seo sin. A ruta gur mágad le deadú osach an lá deas a bhí agat? Ní mé gur imachta mé gur fámach ní le deadú. Má féidirú réon. An cá me ar a bhhaile ag mama inis ach nó Beiidir. Nó tá tú intach mai. Go mai cad agat teachtarráis ar cuairtarí sé deadú. Mu sem man an pe mé míle fáiltarú. Ru bh mar deagaí ar nó. Nes si gluisin tú sin á sin? Gluisin. Gur míle mai go a héimis. Tá fáiltarú. Tresa de scéal ó dhéirgin. De bhíle fáilte go Roslarón agus á sin. Céch í bhfuil tú bhaid cín. Go má. Bhfuil is gur mis sé cólín de oncolín. Bhfuil is ceart a héanach. Tá me dí náínta se behéachtain seo, ceanar a hocrú se behéocht. An teachtain se caiitin ar a bhí men seo. Gus a héimis ní rúirtú focail a díomla marheáir. Águs a go deanna me dearmach glámú. Rinne tú go dibin. Baarne imachtain éis chuna bosáil. Cholú seo ach bhfuil sa siúla me héana agus sé sí san dhéanach le mechtúla héimis. Ósúla múid? Á níl gáis. Tá agan an bhealach nach bhfuil is sin? Tás. Bhfuil tú cínte na se lena. Tá cinnte fe mu chéile ríis go lua leúna dé. Well, slán agus go go dé sláán bhile se, agus sláánna se sin? Slán.
Sláán is sin bhach. Agus ablis na mástal mar bhana sé amachhaid, chuidir chu dé deí agus tu go mis was am lechar op. Near a dúir sin nach. Deireh. Má féí nó é. Óké sin. Hé muis go míle mágad. A das is ocht gachrod. Áútir. Láandir. Bhfuil nach túach go deanna rinne sem gur sé tíocht agus breanna náte agus anna cíiseoch. Ní chu séisteach ná machar. A mu se bheitá sin a bheitá na ú sé tuchan ó bhuicha. A sé hí a go ponta ceannaí fearbachta go leir. Fáideirta san isigus. Tá rud i cin amsa hoite. Chunne mé seo. Mar go raibh sé ceappa go méidir go dtí cocha lá nó a hestoch sé ríshaid héimeis. Nis, runne mé dhearach de chu le chéalach má agus téad me ach ní arna me mór an go jobdó ach an sinna ríist. Ní mé cheappa héimeis go méidir go bhear le taí nó heil agus sa chríoch nó. Heistóí mac go chud. Hello? Na room I like a taste, but. Hiya, call too. Okay. Hi, Lynn. Hi, Vanessa. Fi mac cinch some get harler red. Ut cinch go to all right. Neil, like chucking me ass. It's dog me. Hey, my couple on the way. No, you vegar mut. So, our phone has on detective sin. Phone all. Agus, good chat. Did she in a clúsa go fish and shower ball. Fair play go. Agus which I love the tag. Dúir si go raibh. Yeah, well, I like because I shouldn't find a hike for peace anyway. Brenn awesome good to calculate isteach we kam sé mocht reis. Fecher se. Fan like upon say. No, ni film me. Kam even fix so richte. Or she sig B&B le junior. Chlameel and rebel. Da Barney bocht sine chéle. Her more cush on the richt. Jesus, Barney fucked. No maid's armor glannery leis an maid's all rare. Some friend. Brenn, stún car sár vekiri was the second go marker, clear. Thanks, Liam. Agus go rath as Jack this Jack. Car ma house freshen. No, fek me ship. Slán. Yeah, Liam. Oh, yeah. Tá tosan an mas bheith peocha so Angela agus Denise on train. Artem right. Sure nach trot tí bhain sin ninge. Right, tá gemacht. Slán. Slán. Hey, gur mad. Joí me sé sin. Marcus, gur míle mad. Gur mag héna sucht do chuid cúna inniu. As sin ná habrí. Bhfuil an bhain sin is? Níl, fi ready páirt nó ardú. Tugad sé cúpla lá. Well, tásúla gom go nibróid gachar amachtaid. Sláinte. Agus gur mad ar éis na socht an deoch. Fáilte rád? Ba cean eile gom hain freisin. Is just an fearré. Chana sin. Tá sé má hainn fi le. Go leisce? Leornod go nóla bhhaach. Ní heagam. Tá sé sin is cam le chorán. Cén chuí cam? Lúpaí. Idir mar a chosa mar a ddíra. Gé anna? Go ddíra. So, cén te fich déana sé sin? Beidir go ceanna go bú héin. Beidir. Cén bach sin bhs go haintar? Níl sam, nó nach cuma ní má anslachtar ar chu. Nás an frisin, siams go get a bred. Ó, bhfuil sin scéal heile. Fanna me dhéomsach céin. Á, nó sin stad. Ó, nó. Tá ag bud cén ríis mar stelle. Hi. Hello. Iach mar tus a hart an seo riamh hana. You ran my heart and seo riomh hana? Oh, just passing through, ba? No, not exactly. By my heart, cúpla lá. Oh, get go check ros nuno. Canar ó buin. Oh, leanna der chanar, will? Neil, fris ma van sísagus. Thug sé lift isteach na ráiste dom. Caim mé fannacht hart cúpla lá go chuck a pís le hain van. Oh, socht anna. Ah, no. Dom sásta go hála sé. Thug mé cúpla áit all an hart an seo thug inspróid dom is alíntor me. Alíntor hu?
Well, sé sin spéisiúil. Catíon níléidean, tuairis gur sinseach radio pobl rasnún. Marcus. Marcus. Well, Marcus, ach sí me pí a caiintíon na radio lom, fuiad chud ealaine. Dig nach meich? Chaitrína, ba bí chuir a chu deama mú. Ce fá? Alín tó, as a héin. Ceir fan tríoch má sé a heile. Oh, yeah, right. Oh, hello, Jason. Can I come up to my jacket, yeah? Jason? Oh, well, fáil trúd across the room. Jason, níor inis me brécoid. Níor a baint na páirt amsel sin tinne sin. Well, go technúil a réonchaí. Go technúil ba? Well, ar gaí céanna is docha, is tus am ahar go technúil. Ach sinna méid. Jason. Brenna, ní me gur láirtar. Just dí me leat. Ní léon ar gobert a bhír an fear. Os férid. Tá ceart ar fadar. Brenna, láir muid ríis faoi, ar ball. Hello, Vanessa. Jason and Shaw. Yeah, Jason O'Connor. Look, Vanessa, ní me gur láirtar ní here, okay? Tá me gur hackney ordu. Sas bailio clia me. A gary me wadni small, so value me fin to na rira. James, so dat de honey hier gaan aan 'n show. Ní choni menach. Bín se juno saman fan hoch gtí áchna ar gulta. Fanach an rein seachtaí bratnúir na raircna. Sig genf macnaf agus meditation mar chujaling. Agus anú iad a féintal is dói. Ní ha bailach, ní paintra me. Genum installations chan cuidir smó. Installations? Sgur le de ní nach plomera. Ciel da multimedia ar teiste go dabei? Se go ddíireach. Meascam físin agus fumna le alíonn tradiisiúnta agus ábhar as an áte tá mar unspróid an fisa. Cos le bota sí agus spare parts agus rud a bio hís a trein ar a bharta. Ja le mar an defdu da magazine áráit. Cinál an rud céine agus úsáid an ábhar plumarachta uaireantaí. Anyway, bhír me bhealach siar go dtí ceantar chána, nuair a bhris an bhean síos agus inis seop mise i ras na rún bhí tríocht na first fair bhean seo. Gaile. Nach den aanheel seach go radio morgen, spitse kaint zien nechle. Well, must come laat bearlam dollar and clarle Sheila. Sounds like a bit of crack. Oh, it's come along. You're me seach gar rins pipe the horse rights. Smal him coon horse ga Alan Toady. Ach man tá Sheila sauce day on the. Ra lieb mar sin. Ní ceapan é annacha, ní me gard al amach nacht. Tá sam nach wacha me le seach an huacht. It sounds tempting, not either. Van game ich hier bij Ellach. Tá Somalian is réitoch dínear de maithar agus fu ná a bhaid sin itsam agus shower toici ní bheith me gard al amach rís. Anyway, tá bus deile go gáile in mí. Hackney. Fiúd an ní ca tú héine. Look, ich cín sela, okay? Tá choir tá. Gáil cama imach tá ridigin sa dóir an stove. Okay, slán. Seo. Céirt. Hi, Vanessa. Hi, tá me landata. Yeah, so fan mission. Okay, feic mar an numadú. So. Dora coidú dún le na moilí seo bheic le de hall. Okay, tá me tíocht. Tí seoirt amadí sin a muí is Canadaris. Thug réine sé bhean agus mína nach le hátaid. Jason, come. Mac, go le wet. Jason.
Jason, come. Come to go, Jason. Right, Fox on Mac. Jason! Much an heli. Jason, céhí a thula dúir léir. Please, tá sé antáhaach. Fannachtas amach wa your reclachin. Éisley. Chula me mo góhan. Fox on Mac inis. Fan second, Mac. Cai tú an méid a thula tú inseach na Gordy, Jason. Má sé a heli. Tá Robbie agus Sean Bossú de war an air seo. He's just a veil. A fitch. Hey! Brana, is villet an friggin' fógus na chasa tinne. Maar I'd zwain an shalom san níl ein waki tai go ziran. Gully wet Mac, no shoulder me go gaile. Jason, no him go fólia back. Jason, dan wou moet free, wou moet free, dat is ook met de maag gehoord te wachten. Me heen is toe heen. Jason, dan wou moet free, wou moet free, dat is ook. Jason. Go dé faoi tá gal a réon seo. Tad. Vet een loud like Jason was je de henne? Alla goed? Nee. Oké, chicken.